Kui noored tegelikult see ühine teeg on juba alguse saanud ja kui pikalt varsti novembris saab 12 aastat on ju sellest esimesest kohtumisest ja kuidas on arenenud, kuidas on kokku kasvanud, kuidas juba siis, kui te alles üksteisega veel tuttavad olid, iga päev rääksite telefoniga. Kui sa ühel neljapäeva õhtul telekat vaadates said oma telefonile sõnumi võõrad poisilt, et sa mis teed, siis tõenäoliselt sa ei mõelnud, et 11 aastat 8 kuud ja 6 päeva hiljem siis, et sa selle sõnumi saatiga siin, kus meie praegu oleme. Et see on selline nagu imeline, ma arvan, lugu, mis on kokku põimunud aastate jooksul ja ma usun, et täna ka on üks selline oodatud päev ja ilus päev, mis on enam annab sellele loole väärtust juurde. Keerame uue lehekülje meie elus ja lehekülje, mille keeramist olen moodanud kogu mööda. Kogu selle ajajooksul, mis me oleme siis teadnud, oled sa mulle näidanud, mis tähendab tõeline armastus. Ja täna siin, siin kõrval seistus. Ja parim on alles kõrval. On see sinu tõeline nõu ja tahtmine, siis ütle jah. Jah. Te olete ühte sammu astu, ühes taktis tantsiv, ühte hoidev paar. Te olete meeskond. Te klapite. Ja mis kõige tähtsam, vahur sobib meie sekka.